Ӕртӕ ӕвзист майданы ӕмӕ иу бронзӕ. Ахӕм хӕзнатимӕ ссыдысты цӕгатирыстойнаг спортсментӕ уӕгъдибар хъӕбысхӕсты дунеон ерыстӕй. Ацыдысты Будапешты. Архайдтой дзы, дыууын ӕртӕ азы кӕуыл нӕма цӕуы, уыцы спортсментӕ. Абон сыл сӕмбӕлдысты Беслӕны аэропорты. Уӕрӕсейы иугонд командӕйы архайджытӕ рамбылдтой фыццаг бынат. Систы авд майданы хицӕуттӕ. Цӕгат Ирыстоны минӕвӕртты хсӕн Уалыты Чермен, Цӕкуылаты Батырбег ӕмӕ Голоты Виталий рамбылдтой ӕвзист майдантӕ. Уалыты Радик та сси бронзӕ майданы хицау. Лӕппутӕ радзырдтой сӕ ӕнкъарӕнты тыххӕй, ерыстӕ куыд ацыдысты, уый тыххӕй. Нӕхи соревнованитӕм Сочийы цӕттӕ кодтам. Дыууӕ къуырийы бӕрц уым фестӕм. Сбортӕ, тренертӕ дӕр немӕ. Цыдыстӕм фыццаг бынӕттӕ ахсынмӕ, фӕлӕ нӕ къухты, нӕ фӕндтӕ нӕ къухты нӕ бафтыдысты. Фӕлӕ куыд фӕзӕгъынц, цы уый хорз, Хуыцауӕн табу, афтӕ дӕр кӕй рауади, уый. Ӕз ӕртыккаг бынат райстон, фӕлӕ ӕртӕ цыппарӕй уыдыстӕм, иннӕтӕ та дыккӕгтӕ систы. Кусдзыстӕм фылдӕр, дыууӕ хатты фылдӕр хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, кусын, цӕмӕй фыццаг бынаты исӕм, уый тыххӕй. Нӕ кӕстӕртӕ равдыстой, мӕ бон зӕгъын нӕу стыр скъуыхдзинад, фӕлӕ уый скъуыхдзинад ӕмӕ абон цы майдантӕ раластой, уыдоныл дӕр мах тынг цин кӕнӕм. Бакусдзыстӕм, бакусдзыстӕм ууыл, цӕмӕй райсом бон сӕ рӕдыдтытӕ сымраст кӕной ӕмӕ иннӕ хатт куы рцӕуой, уӕд сӕ сызгъӕрин майдантимӕ сызгъӕрин майдантимӕ сӕ цин кӕндзыстӕм.